ini lobiwan. Amen. Begi fu a wowtu fu tide bakadina. Amen. Gadu, mi e gi i gaantangi fu yu wowtu tide bakadina. Gadu, gaantangi fu a lobi fi i anga a genade fu yu, Gadu, taki i de Gadu, en taki i de Masra. Tide bakadina no wan taa Gadu no de enke yu, en no wan taa Masaa no de enke yu. Papa, yu wawan fiti ala glori anga gaani, Masra. We akisi i fu teke a baa Gadu fi i go moo faawe. Papa, we akisi i tide bakadina, Gadu, taki a wowtu ya no sa de mi wowtu, ma a sa de yu wowtu, Gadu, di sa taki anga yu pipel tide bakadina. Gadu, we akisi i kaakiti anga taanga, Gadu, yeepi mi, Papa, meke mi sa de opo gi yu tide bakadina. Taki yu yeye, Gadu, sa koboloiki mi enke fa i wani, Gadu. Fu a wowtu fi i mu kon kiya, a de yu Santa Yeye di mu teke a baa. Santa Yeye, teke controle, da i tyai yu wowtu go pe yu wani tide bakadina, Masra. Meke yu nen kisi glori, Masaa, tide bakadina, na ini ala sani di o fende peesi ya. A de yu di mu teke yu glori, Masra, en teke yu glori na ini Yesus naam. Haleluya. Glori gi Yesus, lobiwan. Tide bakadina wo luku wan pisi fu Gadu wowtu fu sabi sama na a Gadu ya, lobiwan. I sabi, u enke libisama fulu leisi we taki Gadu de so, Gadu na disi, Gadu na dati. Ma a Gadu fu mi anga i, fi i mu taki kiin fu a Gadu ya, da a Gadu ya na wan Gadu fu lobi. A de wan Gadu fu genade, en a de wan Gadu fu bun fasi. Efi i luku go moo faawe, da ye si taki a Gadu ya na doo lobi meke a kon pai gi mi anga yu. En a Gadu ya ná de ná wan taa Gadu moo enke wan Gadu fu lobi. Bika efi i luku, da ye si taki pe a Gadu ya puu mi anga yu, da a de wan gaan sani. Tide dei ye si enke Gadu ná lobi i, ma Gadu lobi yu. Gadu ná lobi a sondu na ini yu, dati Gadu ná lobi, ma Gadu lobi yu. Gadu lobi te we du wan sani, we akisi paadon ne en baka, we meke en bun kon ne en, bika a Gadu ya, a ná fika mi anga yu na ini a sondu. Sensi pe a sondu meke na a ten fu Adam anga Eva, a Gadu ya be fii a sondu ya, lobiwan. A teke a wan kodo manpikin fi en fu seni kon puu mi anga yu a ini dede. A de wan gaan sani di a Gadu ya du gi mi anga yu. Meke u tan prijs a Gadu ya, en meke u tan gi en glori ala ten. Haleluya. Amen. Tide bakadina wo luku a ini Gadu wowtu na ini 1 Johannes, kapitel 1, vers 10 na 18. A taki na ape taki, no wan libisuma be si Gadu noiti wan ten. Da wan enkri kobowle manpikin, disi de na ini da borsu fu da Tata, na en meke wi kon sabi en. Haleluya. Amen. Lobiwan, fi i luku a ini a pisi wowtu ya, da ye si taki a wowtu ya e taigi u taki ná wan sama be si Gadu wan ten. Fu tuu, mi anga i no si Gadu. U ná si en, we yee fu a Gadu ya, en we si den sani san ai du. En mi anga yu no be sabi a Gadu ya, lobiwan. Ma a Gadu ya, doo a wan kodo manpikin fi en di be de a ini en ati, ne a seni a wan kodo pikin fi en kon fu mi anga yu mu sabi sama na a Gadu ya. Amen. A de wan bigi Gadu, a de wan Gadu fu lobi fu tuu. Doo Masaa Yesus tide dei, mi anga i kon sabi sama na a Gadu ya, lobiwan. Yesus di kon, a ná kon zomaar a ini goontapu, ma a kon bika a be de a wani fu Gadu fu a be mu kon meke kennis anga wi baka. Amen. A be de a wani fu Gadu taki Yesus be mu kon a ini a goontapu ya baka fu puu mi anga yu na pe u be de. A be de a wani fu Gadu taki na Yesus wawan, ne en namo be sa meke u anga Gadu kon de wan baka. En doo Yesus, da ye si taki na doo Yesus meke mi anga yu kon sabi a Gadu ya fu tuu. Bika a momenti pe sondu be tyai paati kon gi wi na mindii fu u anga Gadu, da ala sani be booko na ape. Ma fu a lobi fu a Gadu ya di a be abi gi mi anga yu, ne a teke a wan kodo manpikin fi en di a be abi, ne a taki go, da i tyai den kon baka na mi. Amen. A de wan bigi lobi, lobiwan, di a Gadu ya du gi mi anga yu. Amen. Meke u tan prijs en, en fu tuu na doo Masaa Yesus meke u kon sabi Gadu. Doo Masaa Yesus a buulu fi en di lon gi mi anga yu meke u kon sabi a Gadu ya tide dei. Amen. Meke u tan prijs en, lobiwan, fu san a Gadu ya e du. Aleluya. We go moo faawe na ini Hebreeën 1, kapitol 1 na ape, vers 3. A taki na ape taki, a be de da brenki fu en glori, nanga da brenki fu en persoon. En a holi ala sani makandra nanga da wortu fu en krakti. Disi a be figi wi sondu puru, ensrefi be sidon na da leti anu sei fu da Majesteit na hei. Amen, lobiwan. Efi i luku, da yu e si taki na Masaa Jesesi wawan namo be kan kon fu soi a glori ya, lobiwan. Ne en namo be sa komoto kon enke wan sama, fu toon wan sama, fu pai a prijs gi mi anga yu. No wan taa sama no be de fu du en. A taki a oli ala sani makandra nanga da wortu fu en krakti. Amen. Na a Gadu ya namo be sa kon fu fii wi, lobiwan, doo a wowtu fu Masra. Amen. Di a be figi wi sondu puu enseefi. Amen. Masaa Jesesi be kon figi a sondu fu mi anga i puu, lobiwan. Pe a prijs be mu pai, na Jesesi wawan namo be man pai a prijs ya fu figi a sondu ya puu. En moo faawe ai taki taki, a be sidon na da leti anu sei fu en, a be sidon na da leti anu sei fu da Majesteit na hei. Amen. Sama sidon anda? Na Jesesi sidon na anda, lobiwan. A de Jesesi di sidon na tapu da tron. No wan taawan no de di sidon na anda. A pai a prijs gi mi anga yu, en a daai go baka na pe a be de. Amen. Tide dei Masaa Jesesi de na a leti ana sei fu en Papa na ini en Majesteit. Amen, lobiwan. We dini wan bigi Gadu, wan taanga Gadu. A Gadu ya no wan taawan ná de enke en. Ne en wawan namo be kan du a sani ya gi wi, fu meke wi kon sabi sama na a Gadu ya baka. Doo a sondu fu wi a be tyai wan gaan paati kon na mindii fu wi anga Gadu. Ma Jesesi pai baka, bika a be de taki wan buulu be mu fadon, wan kiin buulu be mu fadon san no be abi no wan fowtu. En a be de a buulu fu Jesesi di be fadon, lobiwan. En doo a buulu ya di fadon, da yu e si taki na a buulu ya namo be sa man tyai wi kon na Gadu baka. Amen. E go moo faawe, lobiwan, na ini Johannes 14, kapitol 14, vers 9 doo 10. A taki na ape taki, Jesesi be taki gi en taki, mi be de nanga unu so langa, en toku yu no sabi mi, Filipus? Da suma disi be si mi. Aleluya. Da suma disi be si mi, si da Tata kaba. Dan fa yu kan taki, sori mi da Tata? Yu no bribi dati mi de na ini da Tata, en da Tata de na mi ini? Da wortu disi mi taki gi unu, mi no taki fu misrefi, ma da Tata disi libi na mi ini, a de en disi du en wroko. Haleluya. Amen, lobiwan. Yu e si a taki na ini ala pe Masaa Jesesi be e waka anga den disipel ya, ma toku den á be e biibi ete taki na Masaa Gadu seefi be kon na den na ape. Amen. Bika Masaa Jesesi be e représenter Masaa Gadu. Amen, lobiwan. A leti enke yu abi wan pikin fi i, yu abi wan, kande wan disa, wan peesi pe yu opo wan fabrique sani so. En so yu kande den o suku taki pe a masaa fu a sani ya de. Ma kande na a boi fi i ne i poti na ape. Da a boi fi i di e wooko de, na yu de basi fu ala sani. En na san i taigi en nanga a wowtu de, na di ai waka na ape. Amen. Na so Masaa Jesesi be de. Masaa Jesesi na en abi a mofu fu Gadu. Masaa Jesesi na en abi a wowtu fu Gadu. Ma toku ala san be e pasa, den á be e biibi ete taki na Gadu be de ape. Amen. Den be e akisi ete taki meke Masaa soi den a Tata. En Masaa Jesesi be taigi den ya taki, fu yuu mi de anga unu, en toku u no e biibi taki na a Tata. Aleluya. Foo yuu mi de anga u ya, ne toku u e akisi mi a sani ya ete taki mi mu soi wi a Tata. Amen. Toku mu soi wi a Tata. En da a taki moo faawe taki, en dati de nofo gi wi. Amen. A taki taki Jesesi be taki gi den taki, mi be de nanga u so langa en toku yu no sabi mi, Filipus? Da suma disi be si mi, si da Tata kaba. Da fa yu kan taki sori mi da Tata? Amen. Masaa Jesesi be e taigi den ya taki a sama di si en Jesesi, a si a Tata kaba. Amen, lobiwan. A moo faawe ai taki taki yu ná e biibi dati na mi, yu ná e biibi taki mi de a ini a Tata, en a Tata de na mi ini. Da ai taki moo faawe taki den wowtu di mi e taki gi wi, mi no taki den fu miseefi, ma na a Tata di e libi a mi ini, a de en disi du en wooko. Aleluya, lobiwan. Amen. A de a Gadu ya di be e du en wooko doo Masaa Jesesi. Amen. Tide dei, mi anga yu di e libi a ini a goontapu ini ya, Masaa Gadu e représenter enseefi ete na ini mi anga yu. Amen. Bika sondee a Santa Yeye fu Gadu, lobiwan, a de a Yeye fu Gadu di a poti na ini mi anga yu. Amen. Dati wani taki, efu wan sikiman kon bun tide dei, a no yu du a wooko de, ma a de Gadu di du a wooko de na ini yu. Amen. Bika na en Yeye du a wooko de, mi anga yu ná a kaakiti fu du noti. Ma a de Gadu di de na ini mi anga yu. Efu a Gadu ya taki a gi mi anga yu en Yeye, lobiwan, da mi anga yu di e libi tide dei, da u mu sabi taki den wooko di u e du, a ná wi e du en, ma na Gadu e du en wooko na ini mi anga yu. Si so wan de wi de. Wi enke libisama di de so sondu, di e du ala sowtu sani. Ma toku Gadu si taki na mi anga yu mu de a sama di en Yeye mu tan a ini en. A de wan gaan sani, lobiwan. Meke u waka baka a Gadu ya, en meke wi gi en wi ati fu tuu. A de wan bigi sani san a Gadu ya e du na ini wi. Amen. Taki ai koboloiki yu fu go taigi wan sama taki opo en waka. Ai koboloiki yu taki soso yu mofu di yu o opo, da wan sani e pasa na ape. Amen. Ai koboloiki yu taki soso yu ana fi yu opo go a tapu, da wan sani e pasa. Amen, lobiwan. A de a Yeye fu Gadu, a de Gadu seefi di e du en wooko na ini mi anga yu. Amen. Den disipel ya á be e biibi a toli ya, ma Gadu be wani soi den a toli ya taki den wooko di e pasa, na a Tata e du den wooko ya na en ini, lobiwan. Meke mi anga yu seefi di e dini Gadu, meke u biibi taki a ná mi anga yu e du a wooko, ma na a Santa Yeye e du en wooko na ini mi anga yu, lobiwan. Meke u gi a Gadu ya wi ati, meke u gi en a peesi pe a wani. Amen. Bika a Gadu ya e suku wan peesi pe a mu tan fu a wooko di a mu du. Ai suku wan kiin peesi. Amen, lobiwan. A Gadu ya de wan Gadu fu lobi. Meke u gi en wi ati. Taki a sa man kon a ini a ati fu mi anga yu. En taki a sa koboloiki wi na a fasi di enseefi wani, ná a fasi di mi anga yu wani, ma a fasi di Gadu wani. Meke u de pur gi a Gadu ya, lobiwan. U e dini wan bigi Gadu, u e dini wan makiti Gadu. Meke u sabi a Gadu ya tide dei, taki a Gadu ya e tan a ini mi anga yu. Meke u ná suku fu sabi taki wan dei yu o si en, ma biibi taki i si en kaba. Bika fu saide meke i si a Gadu ya, i si den wooko fi en, lobiwan. Efu i si a wooko di Gadu du, a de Gadu di i si de kaba. Amen. A de Gadu di du en, ná wan taa sama á du en moo enke a Gadu ya. Meke u biibi Gadu fu den wooko san ai du, fu den bigi sani di ai du a ini mi anga yu, lobiwan. Amen. Na ná koloku u abi meke den sani e pasa, ma a de Gadu di e du en. A de Gadu di e soi enseefi taki mi de Gadu. En Gadu, a ná de enke libisama, a Gadu ya de a ini yeye. Fu dati meke a taki u mu dini a ini yeye, efu u ná dini a ini yeye, da u ná o man fusutan den sani fi en, lobiwan. Amen. U abi fu kon na ini yeye fasi anga a Gadu ya fu u man fusutan sama a Gadu ya de. Bika a Gadu ya no de wan Gadu fu sikin fasi, Ma a de wan Gadu fu yeye fasi. Haleluya. We go moo fawe na ini 1 Johannes kapitel 4, kapitel 4 na ape vers 15 doo 21, a taki na ape taki, da a suma disi, a taki da a suma disi be kenti dati Jesesi de da manpikin fu Gadu, Gadu libi na en ini. En a libi na Gadu ini. Haleluya. A taki moo fawe taki, en wi be sabi en bribi da lobi disi Gadu abi gi wi. Gadu de lobi. En da suma disi libi na ini lobi de tan na Gadu ini. En Gadu de na en, Gadu de na en ini. Haleluya. Disi de fa wi lobi kan formaat, sodati wi kan abi deki ati na da dei fu krutu. Bikasi soleki a de, soseefi wi de na en ini na grontapu disi. Frede no de na ini lobi, ma formaat lobi trowe frede. Amen. Bikasi frede meki wi pina. Da suma disi frede no de formaat. Haleluya. Na ini lobi. Wi lobi en bikasi a be lobi wi fosi. Efu wan suma taki mi lobi Gadu, ma a no lobi en brada, a de wan leiman disi, a de wan leiman, bikasi da suma disi no lobi en brada disi a be si kaba, fa a kan lobi Gadu disi a no si, a no be si? En wi abi da komanderi disi fu en taki, da suma disi lobi Gadu, lobi en brada tu. Haleluya, lobiwan. Amen. Yu e si taki a Gadu ya na wan Gadu fu lobi. A de wan Gadu fu bun ati, lobiwan. A taki a sama di e bekenti taki Jesesi de a manpikin fu Gadu, Gadu e libi na en ini. Amen. En a libi na ini Gadu. Amen, lobiwan. Fu taki taki Masaa Jesesi de Gadu, a ná de wan soso sani, lobiwan. Den sama di ná e fusutan Gadu ya, den e twijfel na ini dati. Bika den e si enke Masaa Gadu anga Masaa Jesesi de paati. Ma den de wan. Amen, lobiwan. En Masaa e taigi u ya taki, Masaa e taigi mi anga yu ya taki, a sama di bekenti taki Masaa Jesesi de da manpikin fu Gadu, Gadu e libi na en ini. Amen, lobiwan. Gadu de a ini a sama de. Fu taki taki Masaa Jesesi de a pikin fu Gadu, a ná de wan soso sani. Gadu mu e libi na yu ini, lobiwan, fi i mu taki a sani ya. A taki, wi be sabi en bribi, wi be sabi en bribi da lobi disi Gadu abi gi wi. Amen. Wi sabi en, wi e biibi a lobi di Gadu abi gi wi, lobiwan. Amen. A taki Gadu de lobi, en da suma disi libi na ini lobi tan na ini Gadu. Amen. Yu e si san lobi e du? Lobi e du fulu sani. Masaa Gadu, na a lobi di a lobi mi anga yu, lobiwan, meke u kon de fii tide dei. A lobi di a lobi wi, en efu u e dini Gadu, da useefi mu abi a seefi lobi tu. Amen. U mu kon gei wi papa di meki wi. U mu kon gei a manii fi en, u mu kon abi a fasi fi en. Amen. A taki moo fawe taki, Gadu de lobi. En da suma disi libi na ini lobi de tan na ini Gadu. En Gadu de tan na en ini. Haleluya. Meki wi tan na ini Gadu, lobiwan, meki Gadu seefi tan na ini mi anga yu. A taki moo faawe taki Gadu na lobi. Amen. Fu tuutuu Gadu de lobi fu tuu. A Gadu ya, a wooko di a du lobiwan, no wan taawan be o man du en, ma a de Gadu wawan di du en. Amen. A taki moo faawe taki lobi. A taki feele no de na ini lobi. Amen. Feele no de a ini lobi, lobiwan, ma twijfel de a ini lobi ala yuu. Amen. A abi a fitoow fasi ne e tyai twijfel kon gi wi na ini lobi. Amen. Ma a Gadu fu mi anga yu na lobi. Amen. A Gadu ya abi lobi, lobiwan. Wi abi fu abi lobi a ini wiseefi. A taki soseefi wi de na ini goontapu disi. A taki feele no de na ini lobi, ma vermaat de na ini lobi, en feele e tyai twijfel. Bikasi frede meki wi pina, da a suma disi feele no de vermaat na ini lobi. Amen. Wan sama di e feele, lobiwan, a leti enke a ná abi wan fitoow fasi na ini a lobi san a abi. A taki wi lobi en bikasi a be lobi wi fosi. Amen. Mi anga yu, ná wi fosi lobi Gadu, lobiwan, ma Gadu fosi lobi mi anga yu. Amen. A taki efu wan sama taki a lobi Gadu, ma en baala ne a no lobi, di ai si ala dei ne a ná lobi, da fa i sa taki i lobi Gadu, lobiwan? Gadu di i ná e si, da yu e taki i lobi en, ma i baala di de leti a i fesi ya, da yu á man lobi en, yu e buuse en, i ná e si en fu wan sani, da fa i sa lobi Gadu? Bika Gadu na lobi. A sama di u e si koosube, meke Gadu yeepi u taki u sa man abi lobi na makandii. Amen, lobiwan. Fu lobi na makandii, a taawan di e du ogii anga i, fi i mu tan lobi en, a ná de wan soso sani. Ma meke Gadu gi u a deki ati anga a kaakiti, bika a taki u mu lobi u baala di u e si. Sodati efu u abi lobi gi en, da u o man lobi Gadu. Amen, lobiwan. Meke Gadu gi mi anga i deki ati fu man abi tuu lobi na ini wi, lobiwan. Bika doo lobi, ne a Gadu ya seni en manpikin kon pai gi wi. Amen. Winsi omen sani den du anga Masaa Jesesi. Kii seefi beina den be wani kii en. Fosi a ten be doo fu a be dede. Ma toku a be de, Gadu á be e soi enseefi. Amen. Masaa Jesesi, omen sani den be du anga en, a á be abi feyanti, a á be oli feyanti anga ná wan sama. A be tan du a wooko fu en papa. Amen, lobiwan, meke mi anga iseefi tan du a wooko fu wi papa. Fu u mu du ala sani gi Gadu, u abi a lobi fu Gadu fanowdu. Sondee a lobi fu Gadu, lobiwan, u ná man go moo faawe. Bika ala yuu a sikin na fesi ai wani teki, ala yuu a sikin e wani teki en peesi, ma meke Gadu teki en peesi na ini mi anga yu. Amen. U e go moo faawe na ini Romeini kapitel 5, vers 18. U e bigin na ape doo 11. A taki na ape taki: Ma Gadu be soli fa en be lobi wi, bikasi aluwasi wi be de sondu sama ete, Kristus be dede gi wi. U moro dan di wi be kon rechtvaardig doro en brudu kaba, doro en wi sa kibri gi atibron tu. Bikasi efu wi be de feyanti kaba, wi be kon bun baka nanga Gadu doro da dede fu en manpikin. Amen. U moro dan di wi be kon bun baka, di wi be kon bun baka kaba, wi sa feni ferlusu komopo fu en libi. En a no de disi wawan, ma wi prisiri tu na ini Gadu doro wi Masaa Jesesi Kristus, di doro en wi be kisi da fasi fu kon bun baka nanga Gadu. Amen, lobiwan. Efu i luku na ya, da i e si taki Gadu soi a bigi lobi fi en gi mi anga i, lobiwan. Fu u bigin fu luku a ini a buku ini ya tide, da u ná e komoto ya fu a lobi di Gadu soi, lobiwan. Fu a fasi di ai taki fu Masaa Jesesi fa a pai gi mi anga yu. Ai taigi mi anga yu namo taki a de wan gaan sani di Jesesi du fu pai gi mi anga yu anga a buulu fi en, lobiwan. Taki na doo a buulu ya meke wi kon de bun baka anga Gadu. Na du a buulu ya, wi sondu pai komopo fu a buulu fu Jesus. Amen. Efu Jesus ná be pai gi mi anga yu, mi á sabi fa u be o de kon bun baka anga Gadu ya. Ma a Gadu ya pai gi u anga en buulu, Jesus pai gi u anga en buulu. Fu u mu kon de rechtvaardig lobiwan, fu u mu kon de kiin baka, wan kiin sama na fesi fu Gadu. Amen. A taki, doo en wi sa kibii gi atibron. Amen, lobiwan. Doo a buulu fu Jesus, da u e kibii gi atiboon fu tuu, lobiwan. Fu tuu, na te i abi son sani e kon a i pasi, pe yu e si taki a atiboon fi i sa teke aba, ma te i membee Masaa Jesus, te i membee den wowtu fu Gadu, da a ná fa a atiboon be e kon a i tapu, a abi fu saka gwe baka a ini Jesus nen. Amen. A taki bika efu di wi be de feyanti kaba, wi be kon bun baka nanga Gadu, doo da dede fu a manpikin fu en. Amen. Doo a manpikin fu Masaa Gadu, lobiwan. U wini ala sani feyanti fasi kaba. Ala den sani di u ná be man go moo faawe, Gadu wini ala doo Masaa Jesus. Amen. Na Jesus wawan namo be sa pai gi mi anga yu. Ne en namo be sa meke wi kon de a ini ferlusu. Ne en namo be sa gi wi libi. No wan taawan á be de di be kan du en, lobiwan. Ma a de Jesus di be pai gi mi anga yu. A taki, en a no de disi wawan, ma wi prisiri tu na ini Gadu doo Masaa Jesus Kristus, di doo en wi be kisi da fasi fu kon bun baka nanga Gadu. Amen. Meke u tan prijs a Gadu ya, lobiwan. Meke u tan gi a Gadu ya glori fu san a du gi mi anga yu. A buulu di Jesus pai, a ná de wan soso sani, ma a de wan gaan sani, lobiwan. Meke u sabi sama na a Gadu di mi anga yu e dini, taki a Gadu ya a de wan Gadu fu lobi fu tuu. A de wan Gadu fu genade. A de wan Gadu fu bun ati. A de wan Gadu fu lobi. Ná wan taawan no de enke a Gadu fu mi anga yu. Ma a de a Gadu di meke mi anga yu kon de fri tide dei, lobiwan. Amen. No wan taa gadu á be de di be sa pai a prijs ya. No wan taawan be de di be sa pai a prijs gi mi anga yu. Ma a de Jesus en wawan. A de Jesus en wawan, lobiwan, di be man fu pai a prijs ya. Na a buulu fi en namo be kan tyai ferlusu kon gi wi. Na a buulu fi en namo be kan meke wi kon de pur. Na a buulu fi en namo be kan booko sondu makiti. Na a buulu fu Jesus namo be kan booko dede makiti. Na a buulu ya pai gi den afgoderij wooko pe den sama fu wi be abi den gaan makiti e bonu gi. Doo a buulu fu Jesus be kon booko ala den makiti de, lobiwan. A buulu ya, didibi no man yee en, bika a buulu ya de wan santa buulu en pur. Amen. Meke u tan prijs a Gadu ya, lobiwan. Sondee a Gadu ya, u ná man go moo faawe. Ma anga Jesus, da u sa go moo faawe. Amen. Meke u holi taanga a ini Gadu. En meke u sabi taki a Gadu di u e dini, a de wan bun Gadu. A de wan Gadu di lobi wi, a de wan Gadu di abi pasensi gi wi, lobiwan. Amen. Gadu, na a sondu fu mi anga yu ne a lobi. Den ogii fu wi na di a lobi, ma Gadu lobi wi, lobiwan. Gadu lobi wi, a de wan Gadu fu lobi. A ná de wan Gadu di abi takuu ati. A ná de wan Gadu di e du sani kowownu fasi. Te i yee Gadu teke abaa, lobiwan, a pasa maiki. A pasa maliki. Da Gadu e teke abaa fu soi yu ati boon. Ma a Gadu ya de wan Gadu fu lobi, lobiwan. Meke u waka na ini a lobi di Gadu kai wi. Amen. U go moo faawe fu si taki a Gadu ya fu tuutuu, ná wan sani de di kibii gi a Gadu ya. A ini Yeremia 1, kapitel 1, vers 4 doo 9, a taki na ape taki: Dan da wortu fu Masra ben kon na mi taki: Fosi mi ben meki yu, fosi mi ben meki yu na ini da mama bere, Mi be sabi yu kaba. En fosi yu be komopo fu da mama bere, mi be meki yu kon santa. En mi be seti yu aparti soleki wan profeiti gi den nasi. Da mi be taki: Kee Masra Gado, luku, mi no man taki, bikasi mi de wan pikinenge. Ma Masra be taki gi en taki: Yu no musu taki mi de wan pikinenge. Bikasi yu sa go na ala suma pe mi sa seni yu go. En yu sa taki ala sani disi mi sa komanderi yu fu taki. No frede fu den fesi, bikasi mi de nanga yu fu ferlusu yu. So Masra de taki. Da Masra be langa en anu, en a be meri mi mofo, en Masra be taki gi mi taki: Luku, mi be poti mi wortu na ini yu mofo. Haleluya. Amen, lobiwan. Fi i luku na a pisi ya, da yu e si taki profeiti Jeremia, fosi a be meki, da Gadu be sabi en kaba. Gadu be sabi en sensi a ini en mama bee, na ape a be teke en kaba. Lobiwan, mi anga yu tide dei, Gadu sabi wi bifo wi sabi en. Amen. Gadu sabi san na a plan di a abi a ini a libi fu yu. Ibiiwan fu wi na ya, Gadu sabi san na a plan fi en na ini a libi fu yu, lobiwan. Yu kon a ini a goontapu, ma i no kon zomaar a ini a goontapu ya. Omdat Gadu abi wan plan nanga a libi fu yu. A prijs di Masaa pai puu yu baka, Gadu abi wan plan nanga a libi fu yu, a fu dati meke a pai a prijs gi mi anga yu, lobiwan. Amen. Gadu pai a prijs ya fu en mu du en wooko. Amen. Yu e si taki terwijl Masaa be e taki anga Jeremia, da Jeremia be e si enseefi enke wan pikinenge. Ma Gadu be e taigi en taki no si yuseefi enke wan pikinenge. Amen, lobiwan. Fulu leisi mi anga yu, u e si enke u ná man taki. Yu e si enke pe yu o go i ná o man du noti. Yu e si enke pe yu o go i ná abi a kaakiti. Ma Gadu taki a de anga wi. Gadu taki a de anga wi. Efu Gadu de anga yu, lobiwan, da sama na a taa sama di sa taki a no man, i no man fu go? Sama na yu sa taki taki i no man fu go? Amen, lobiwan. Gadu be e taigi Jeremia taki a o seni en go na ini den nasi. Amen. Tide dei, mi anga yu, Masaa Yesus fika wan wooko gi wi fu u du, fu u go na ala sei na ini difrenti nasi fu taigi den taki Gadu lobi den, fu den daai den libi. Amen. Gadu seni mi anga yu fu go na ini a wooko ya tide dei, san u e du anga a sani de? Amen. Efu Masra taki a de anga wi, da a de anga wi fu tuu. A taki ná feele te u o go a kuutu, a o gi u den juiste wowtu di u mu taki. Amen, lobiwan. Dati wani taki Gadu de koosube fu mi anga yu. Gadu de leti na ini ya, na ini mi anga yu, lobiwan. Meke u ná feele moo. Meke i ná si iseefi enke yu á de wan sani. Bika sensi fosi i kon a goontapu a ini i mama bee, Gadu sa san na a wooko di i kon du a ini a goontapu ya kaba. Amen. Fu dati meke a lobi i so te, ne a pai a prijs gi yu. A prijs di Yesus pai a ná de wan zomaar prijs, mi baala anga mi sisa. Ma a de wan prijs fu meke yu fri. A de wan prijs taki te Gadu o seni i go, yu de wan fri sama kaba. I komoto ondoo katibo. I komoto ondoo den makiti, ala sani di be tai yu, i de lusu, i de wan aparti sama. Amen, lobiwan. Gadu e seni mi anga yu. A taki ná feele den fesi fu den sama. Amen, lobiwan. Fulu leisi te mi anga yu de fu go tyai a wowtu, da yu e luku taki a sama ya di mi o go ne en, san a o du anga mi? So yu wan sitee taigi i taki gi a sama ya a wowtu, da yu e taki kande di mi o go taki anga en a o kosi mi ye. Kande a o taki so, ma Gadu taki no feele den fesi fu den sama. Amen, lobiwan. Ná feele a fesi di yu e si, bika Gadu seefi o poti en wowtu na ini i mofu fi i taki. Amen, lobiwan. Gadu ferlusu mi anga yu puu. A ferlusu wi puu kaba. Dati wani taki, fi i mu go taki anga wan sama, a de wan sama di de ferlusu, a de wan sama di de fri. Wan man di de taitai no man go taki anga wan sama fu puu wan taa sama na ini tai ini. Ma a de yu di Gadu kobroiki taki yu de fri kaba, na yu a wani kobroiki fu seni go, fu go taigi den taki kon na Yesus. Fika a ogii di yu e du de. Ná go so, kon, wan bunbun peesi de pe i sa feni ferlusu. Ná bonu moo, mi sisa. Ná waka go a bonuman osu moo, ma kon na Yesus ya. Amen. A Gadu ya sende mi anga i, lobiwan, fu go. Amen. San u e du anga a seni di Masra seni mi anga yu? Amen. Lobiwan, ná meke u diki olo da u beli a talenti fu wi. Ma meke u wooko anga a talenti di Gadu gi wi. Meke u wini baka. Bika a dei di u o doo na fesi Masra, a o akisi omen i be wini, omen i tyai kon. San na a paiman di yu o feni, efu na puu den o puu na yu anu, da i gwe a ini a faya, bika ná wan taa peesi no de a ini hemel anda moo enke a faya. Amen, lobiwan. Gadu gi mi anga yu wan talenti fu u go a ini a goontapu fu taigi den taki meke den daai den libi. Fu ferlusu sama puu na ini siki. Fu puu sama na ini nowtu. Fu taigi den fu den ain sa opo. Ma mi anga yu enke kresten u e siibi. U enke kresten u e siibi, lobiwan. A gei enke a sani di Gadu kai wi, u á fusutan ete sama na wi. U á fusutan ete taki na doo wi meke a goontapu e daai so ete. Lobiwan, a momenti di Gadu o teki biibi sama puu na ini a goontapu ya, da yu o si taki a goontapu o daai wan moo ogii fasi. Tide dei u e si enke goontapu ogii, ma goontapu ná ogii ete, omdat a Santa Yeye de ya, da ai tapu omen sowtu sani ete. Ma a momenti di a Yeye ná o de moo, da yu o si taki sani o pasa now na ini a goontapu ya. Amen. Fu dati meke Masaa Yesus taigi mi anga i taki meke u go. Da u taigi den, lobiwan, meke u ná feele a fesi fu den sama di u e si. Meke u ná feele fu teki kosi. Bika a den sani de u e feele. U e feele taki di u o go, den o teki kosi, yu o teki sen. Ma efi i teki sen fu Yesus ede, da san? Amen, lobiwan. A de wan gaan gudu gi mi anga i te den kosi wi. Amen. San be pasa anga Petrus? Den wipi den, den kaba, na lafu den lafu piisii, bika den be sabi sama na a Gadu fu den. Gadu taki a sama di o sabi mi na fesi fu libisama, mi sa sabi den baka na fesi fu den engel. Amen, lobiwan. Meke mi anga i sabi a Gadu ya tide dei na fesi fu libisama. Meke u sabi taki a Gadu di yu e dini, i sabi a Gadu fu yu, i sabi sama na a Gadu di yu e dini, lobiwan. A de a Gadu di du bigi sani gi yu a ini i libi. Tide dei efu u bigin, a ná o bigin na ini i wan fu wi fu taki taki san Gadu du gi yu a ini i libi. San na a sani di Gadu, da a bigi te, a ipi te, da u á poi taki, a fu te tamaa fu tamaa, a hii wiki ya u e taki toku u á poi kaba. Amen, lobiwan. U sabi a Gadu di u e dini, lobiwan. Amen. Meke u opo en go. Meke u opo en go du a wooko fu a Gadu ya, bika Yesus pai a prijs gi mi anga i kaba. A prijs di pai, a pai kaba, lobiwan, ma a de mi anga yu now di mu pai. Amen. A de mi anga yu now di mu wooko fu pai wan prijs gi wan baala efu wan sisa. A de mi anga yu now di mu puu wan taawan tu na ini nowtu. Amen. Bika di Yesus seni wi go, yu o si taki a omen sani o pasa, ma yu mu de kaali fu puu a taawan na anda tu. Amen. U e dini wan makiti Gadu, u e dini wan Gadu fu lobi. Amen, lobiwan. Terwijl Masaa be taki anga Yeremia, Yeremia be si enseefi enke wan pikinenge, ma Gadu be taigi en taki a o seni en go, a o poti en wowtu tapu en tongo. Lobiwan, meke mi anga yu no feele moo. A wowtu fu Gadu, a o poti en na ini mi anga yu mofu. Bika a Santa Yeye fu Gadu, ne a gi mi anga yu e tan a ini wi, da san sa mankeli mi anga yu? San sa mankeli wi fu taki, lobiwan? Noti ná o de di o mankeli mi anga yu fu taki. A momenti di u go fu Gadu ede, Gadu de kaali na ape fu teki abaa. A momenti di u go fu wiseefi ede, fu wi bigi nen, da u o lasi. Ma a momenti di u o go fu opo gi Gadu, da Gadu seefi o teki abaa, da a o soi enseefi taki mi de Gadu. Mi sa soi miseefi taki na mi na a taki a kaba. A sa soi enseefi fu den sabi. Amen, lobiwan. Efi i go a wan peesi kande pe den ná o biibi, da son yuu den o taki taa we luku ya, di we sani namo taki we dini Gadu, we luku wan sikiman de opo en no. Lobiwan, da na ape a Gadu ya wani. Da efu a wani teke en glori, da ai soi enseefi taki efu na wan lanman be de ape ofu sama, da ai opo taampu a ini a nen fu Jesesi, a Gadu ya ne mu kisi glori. Amen. Meke mi anga i no feele moo, lobiwan, ma meke u opo en teke a peesi di Gadu kai mi anga yu. Amen. We dini wan libi Gadu. Meke u sabi a Gadu ya taki a wan Gadu fu lobi. A Gadu ya noiti ná o fika mi anga yu kon a syen. A Gadu ya noiti ná o libi mi anga i, lobiwan. A biibi u mu abi anga fitoow, da wo si a glori fi en taki a de Gadu fu tuu. Amen. Disi be de a pisi wowtu san mi be wani paati anga wi a bakadina ya, taki a Gadu di mi anga yu e dini, lobiwan, a de wan Gadu fu lobi. A de wan Gadu fu pasensi. A de wan Gadu di wani soi enseefi na mi anga yu mindii. A de wan Gadu di e teke a baa na ini ala sani. A de a Gadu di e teke a baa na ini a situwasi fu yu. Amen, lobiwan. Meke u holi taanga en sabi taki mi anga yu abi wan wooko fu du. Masaa Jesesi pai a prijs gi u kaba, lobiwan. Masaa Jesesi dede gi mi anga yu, ná denki taki a o kon dede moo. Amen. Jesesi ná o dede moo, a de gi mi anga yu now fu wooko now. Amen. Jesesi wini a goontapu, mi anga yu mu wini a goontapu tu, lobiwan. Meke u soi taki we dini wan Gadu fu gadu. A Gadu di kai mi anga yu, lobiwan, meke u ná feele fu du a wooko fi en. Meke u ná feele fu du a wani fi en. A o kostu wan prijs, bika a be kostu Jesesi wan prijs. Wi ná sabi san na a prijs di a o kostu wi, ma meke u sabi taki a Gadu di de Gadu, a ná o libi wi en noiti a o fika wi. Amen. Bika a prijs be pai kaba gi mi anga yu. Amen. San a o kostu wi, u abi fu du en. Ma sabi taki a prijs pai kaba, yu ná o man pai wan prijs moo. Jesesi pai a prijs gi ala sama a ini goontapu. Ma meke wi go, lobiwan. Amen. Meke Gadu blesi ibiiwan fu wi tide bakadina. Meke a genade fu Gadu de aba iniiwan fu wi. En meke Gadu gi u a deki ati, lobiwan, fu man taki. Meke u taki da u kisi syen. Meke u taki da u go moo faawe. Meke u kotoigi fu a Gadu ya sama a de, ma u sabi taki ibii sani di we pasa, a abi en paiman, lobiwan. Meke a de taki Gadu sa taigi mi anga i taki u á be sabi en na fesi fu libisama, da a ná o man sabi wi tu na fesi fu den engel fi en. Amen, lobiwan, meke u sabi a Gadu di we dini. Haleluya, glori gi Jesesi. Gadu, gaantangi fu yu tide bakadina, Papa. Gaantangi fu yu wortu, Gadu, taki i de a Gadu fu ala gadu, en yu de a Masra fu ala masra. A Gadu di bai wi fri, en a Gadu di pai a prijs gi wi. Papa, we gi yu gaantangi tide bakadina, Gadu, fu yu wortu baka, Masra. Taki yu de Gadu, Masra. Papa, yu e taki na ini yu wortu taki ná wan sama be si yu, ma wi be si yu doo yu manpikin di be kon représenter yuseefi, Gadu. Wi be si doo yu manpikin di be kon soi enseefi na ini goontapu fu pai a prijs gi wi. Masra, we akisi yu tide bakadina fu teki a baa, Gadu, na ibiiwan libi, Masra. Fu go moo faawe, Gadu, en fu sabi a plan fu yu na ini a libi fu wi. Fu sabi taki u á kon zomaar na ini a goontapu, ma yu be sabi wi, Gadu, en yu abi wan plan na ini a libi fu wi. Gadu, we akisi tide bakadina, Gadu, taki teki a baa, Jesesi, meke yu wani pasa na ini a libi fu wi. Gadu, a ná san wi wani, ma na san yu wani, na dati mu fende peesi, Papa. Yeepi wi, Gadu, yeepi wi, Jesesi, fu man opo en feti, fu man opo en wini, fu man opo en taki, Gadu. Yeepi wi, ala pe den sen yeye be de, Gadu, wai den faawe. Yeepi wi taki yu enke Gadu sa man fende a juiste peesi di i wani na ini wi ati, Gadu. Taki te u o taki, a ná yu moo, ma na yu o poti yu wowtu, Gadu. En da na yu o wini den ati, na yu o wini den siri, Gadu. A ná wi o du en, ma yu o du en, Masaa, doo yu umanpikin. Yu o du en, Gadu, fu soi a glori fu yu taki yu de Gadu fu tuu. Gaantangi fu yu tide bakadina fu a wowtu ya, Gadu. Meke a kai na bun doti, Gadu. Taki ibiiwan fu wi sa kisi libi baka. Ibiiwan fu wi sa opo. Ibiiwan fu wi sa kanampu. Ibiiwan fu wi di be enge sa taampu leti baka tide bakadina. Kisi glori, Papa, na ini Yesus naam. Haleluya. Gadu blesi wi, lobiwan, tide bakadina. Meke a nen fu Gadu kisi glori na ini ala sani, a ini Yesus nen. Haleluya. Thank you, Jesus.